Бүгүн Күндэйэттэн төрүттээх анал байыаннай дьайыы бэтэрээнэ сэрии толоонугар тыынын толук биэрбит Андриан Николаев сырдык кэриэһигэр кини айымньытынан быыстапка турда. Сунтаарга Кыыл Уолунаатынан холбоһуктаах түмэлгэ Күндэйэ үгүс дьону көһөн киирэн быыстапка тэрийдилэр. Быыстапка талба талааннаах Күндэйэттэн буойун Андриан Петрович Николаев сырдык кэриэһигэр ананар. Манна кини айбытым-туппутум, ааппын ааттатыа диэн эппит кэс тыла иччилэнэн, айар үлэтэ бар дьон көрүүтүгэр турда. Андриан Петрович Николаев бу олоҕун устатын мин өйдүөхпүттэн бу илиитигэр талааннаах уруһуйдуур, оҥоһуктар оҥорор, оһохчут, Сунтаар улууһа барта билэрэ буолуо дии саныыбын. Ол курдук элбэх киһиэхэ оһох оҥорон, камин оҥорон, бу хартыыналара, оҥоһуктара бүтүн Россияҕа бэлэх буолан барбыттара. Кини суох буолуоҕуттан кини аатын үйэтитэргэ күндэйэ киһитэ барыта баҕарар. Дойдубутугар кытаанах балаһыанньа турбутугар дойдуһа эр киһи санаата батарбакка, биир эмэ эдэр киһини өрүһүйүөм диэн 2024 сылга байыаннай чааска ытааччыннан сулууспалаабыта. Андриан төрөөбүт түөлбэтин аатынан Чакыр диэн позывнойдааҕа. Хорсуннук сэриилэһэ сылдьан Донецкай Скудное диэн бөһүөлэккэ тыына быстыбыта. Оба кыратыттан буолан чахчы киһи сэбиэскэй тилэҕэ диэххэ эбэтэ. Кыратыттан герой жоқ өлбүт киһи баарын диир этэ. Патриот этэ чахчы кэлэн хаамай өйдөөн диэн убай эһэриигэ барабыт дьон доҕордоһуута атаҥнаһыы уох бары тэҥҥэ сылдьабыт нуучаҕын хааҕын диэбэттэр. Андриан биэс оҕо амарах аҕата, тапталлаах кэргэн, бастыҥ спортсмен, байанайдаах булчут, уран уус, уруһуйдьут, оһохчут. Кини айар үлэтигэр олоҥхо олоҕун, тайах муоһугар уруһуйдарын, араас эгэлгэ урамньыларын көрөҕүт. Бу Андриан саамай бүтэһик урамньыта. Ол курдук, сэрии толоонугар сылдьан Сардаана сибэккини уруйдаабыт. Кини кэргэнэ Хардаана, онон мин ханыахпар кинини ханыы олорон, бу тэтэрээт лииһин булан Хардаананы уруйдаабыт. Уонна бу быыстапкаҕа кини оҕолоро, хиэннэрэ удьуорун утумнаан, кини туйаан хатаран олус бэркэ уруһуйдууллар эбит. Бэл диэтэр, аҕыс ыйдаах сиэнчээнэ Арыйаан бу маны уруһуйдаабыт. Хардаана Хибеккини уруһуйдаан хаартыска түһэрэн ыыппыта. Онтука бу, бу олунньу ыйга ыыппыта. Уруһунан онтука да биир биир сыл буолла. Уруккаттан баҕаһанаабыт хэп ити Андреян уруһуйдарын, оҥоһуктарын быыстапка тэрийэр баҕаһанаабыт баар этэ. Ону бэйэтэ гынан баран наһаа кыбыстар этэ. Оннук хайыһатаабытым ыраатта. Онтон чэкэллэхпинэ диэбитэ. Дьэкэллэхпинэ баҕас тэрийиэхпит диэбитэ. Онно Тээбэтэ. Үөттэн көрөн чэчэтэхчэ астымыт буолуохтаах үлэлэрим бу киэҥ маннык туохха таҕыста диэн. Андриан айбытыҥ-туппутуҥ ааттата туруоҕа. Тускулана Горохова, Кабельян Ордемин Сергеев, Сунтаар улууһа.